Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Foila sátor mazé age Allar cúkuriya, baade zedún añárar tamam Rohingya mozlum koum duniyar kuna kuna asé, beggúnor cúkuriya. Allaye añárar Rohingya mozlum koum zeçé zeçé asé, beggúnore Allaye hefazot gorouk. Allaye hár uggúa Rohingya mozlum koumore zar ze acá asé, acáre fura gorouk. Te ar ér bútore ar zedún tamam musolman ókkol asé, taráreyo cúkuriya, tarállai dua gorír, onorállayo hár sekende sekende dua gorír. Añí gunágar uggúa onorár bái Zafor Ahmod Abdul Goni. Añí óilam de uggúa meherumor zimmadar, zibá Rohingya Luwa Kuwari sair Apuisi Malaysiar mazé asé, íbar uggúa zimmadar. Añára Rohingya hókkor uore abas tulí de, hár thaimor mazé nizor kimoti thaimoré onorár duar, Allar rahámotor zoriya onorár duaye zaga zaga zeçé dáke éçe zaiyóre onorár cúk dúkor hotáre tulí dóri de, éilla uggúa onorár gunágar uggúa Rohingya bái añí. Toi añáre onorá hár uggúa báine maf gorí diba, añár honókkan golti ói tákileyo, éilla honókkan golti añár zoriya zodi honó uggúa báine dilor mazé duk faiyóre ói tákile, honó agat faiyóre ói tákile añáre onorá maf gorí diba beggúne. Toi aziya video ibá bananor main issue óilde, yiántu yar bútore hoiggúa meeting óiye. Toi zehón añí social media mazé post gorí, bicí bái enne comment ar fúnor uore fusár loi aiyé de, éilla clip-or uore contact gorí gorí fusár lodde asé. Toi édun bái ennore honó añí, hár uggúa bái ennore honó añí WhatsApp ottu éilla telephone uore zuab di no fari de yíanolla bóli. Yiántu tinnúa sairgúa meeting óiye de, yíanor mazé ibín kiyór meeting, honnúa aiccé de, halloi dol óiyo de, one ki hoiyó de, eçé añárálla, añára mozlum koumolla, añárar issue re ki highlight goijjé re, tuñí eçé hagos panna hodún átot gosái didde dekír, yíanor mazé tuñí ki leikkó re, éilla fusár lodde asé bái enne. Te yíanolla bóli ei video aziya ze bái ennune interest gorór, ze bái ennune fusár lodde asé, ze bái ennune zanibólla sódde asé, bái ennunolla bóli aziya video ibá social media mazé ar ze honó uggúa YouTuber ókkole, zaráttu YouTuber follower asé ar follower nái, taráyo video ibáre onorá ar social media ttu loiyóre onorá post gorí faribá, highlight gorí faribá, zehetu hár uggúa Rohingya bái enne fúni fare, zani fare. Foila sátot óilde yar age uggúa mani meeting óil, goto 2 macor age. Íbar mazé uggúa UN loi, Malaysiar UN loi, UNDP hoó de, United Nation Develop, zibá UNDP asé, íba loi Malaysiar government loi goijjé de, civil society, éilla APPJM uddá miliyóre organize gorí goijjé de ér bútore. Te íba to añára Rohingyar mamela ókkol zin decór bútore currently ehónor hálotor mazé zin soler, cámne zin soli giyé goi, inor befare ar Malaysia uggúa ehón ASEAN or chairman, te Malaysiar ASEAN chairman hísabe Malaysiar ASEAN or chairman ottu ki zimma asé, Malaysiar, ASEAN or public ókkololla, ASEAN or public or cánti la protection olla ze ki zimma asé, yíanore adai goríbolla añárar torfóttu request gorá giyé, ói giyé. Te ar zedún añárar báiyain ókkol eçe detention camp ot asé, éilla UNHCR or card no fade asé, inor hotá eçe leká giyé hagos inor mazé. Te ar zedún báiyain aijja 6-7 bosóror añárar bái boinain ókkol decór zalum ókkolor zulumor zoriya, zulumottu basibálla bóli dec felaiyóre oinno oinno decór mazé kulum kuwon loibálla aiccé de, éilla báiyain ókkol dóra háiyóre aijja 6-7 bosór fúnto éilla detention camp or mazé zindigi gorédde asé, eçe kissú mentality facing gorér, ar kissú añtur ói zargói, kissú buk boni zargói fán óiye, kissú éilla bout dilla accident ókkol edde asé camp or bútore. Toi ínoreyó añí highlight goijjí. Toi ítarare government loi miliyóre, government loi, UN loi miliyóre, ammensum ítarare release goríballa, ar tarar family ókkol baáre tákile tarare gosái dibálla. Kiyólla ehón forzonto Arkanor mazé genocide solédde ér bútore, genocide solat asé ér bútore. Te ínolla, ínottu genocide ttu basibálla bóli añárar koum aijja dec felaiyóre, nizor wotón felaiyóre, oinno oinno zagar mazé aiyóre, éilla neteng fán loibálla aiccé de, éilla safety security r befare aiyóre tara Eilla decót, dec félaiyóre, dec sári aijja oinno ekkán decór mazé aiyóre, tará honó kúci aiccé re no, hár uggúa insánottu right asé janor hefazotolla, jan basaibálla aiccé re. Toi éçe yó aró bout dilla kissú hoó giyé. Toi édin na ar uggúa meeting invite goijjé añáre Norway embassy. Toi íba óilde Norway ambassador or residence or mazé goijjé. Éçe Malaysiar hoi beci NGO no táke, ziín human right or expert ókkol ham goré de asé, ítarare éçe bútore añárar Mehrumore invite goijjé. Toi email or mazé invitation diyé, abar añí zehón email or zuab no di, tará añáre abar directly embassy r office ottu phone mari aiyóre baade confirmation loi baade, añí yó confirm goijjí zaibálla buli. Te éçe meeting íbar mazé uiththé de, íbar mazé meeting goijjé de hálla hoilé íba, íba óilde meeting, ziín hodún éçe Bormar loi eilla 1962 di tará confirm goijjé sairgán dec asé business goré de. Bormar loi eilla free business asé, local business asé, state business asé. Iínor uore tará kissú update goríbálla ar kissú ér bútore kissú, karon Bormar situation uore ham soler de iínor mazé kissú tará iínor uore kissú business iínore kissú tarár torfóttun, ki hoó de, delay goríbálla eilla business ba military government loi ziín asé, main business iínore tará mani stop goríbálla buli eilla hodún malumot loiyóre asé, zanaiyóre asé. Toi éçe yó añí tarare añárar Rohingyar mamela ókkol ASEAN or bútore ziín facing gorér, eilla Arkanor mazé ziín facing gorér, ér bútore Bormar oinno oinno koum yó ódde añárar moton, añárare to genocide gorédde deri ór. Ehón laiccé, junta government e mani añárare kop gorí eri 2021 or mazé abar nizor koumore, nizor decóttare, nizor tarár dórmor maincór uore tará zulum gorédde, yián uore yó añára yián uore iye goijjí, attention addressing goijjí. Toi mostly de añára Rohingyar befare beci highlight gora giyé, kiyólla Rohingya hoóde íba more persecuted ethnic in the world. Añára óilam de uggúa duniyar mazé añárar moton zulum gorédde eilla uggúa koum nái. Mogor añárar zulum íba duniyaye no dehér, andár górot zulum gorér, hon gorér añárar andárot, zeilla hoboror mazé, zeilla azab óile añára no dehí, yá yó añárare hobor, Arkanore hobor banaiyé de, hoboror bútore añárare eilla azab gorér, hon gorér, óire yiánore añára addressing gorí baade documentary r mazé lekí di, áte áte zeto zon parliamentary aiccé, tarare áte áte gosá di, ar zetuwa decór parliamentary aiccé, etuwa decór ambassador ókkolore añí áte áte diyé de asé. Te ér bútore Malaysiattú attend óiye de, añára ziba former Malaysiar MP, beggúne sino ibáre, Santiago. Toi Santiago uiththé, baade ar uggúa Law Bar Council ottún ziba Andrew asé, íba aiccé, ar uggúa lawyer, Law Preti asé de, íbattú ziba brother Malik Zahid, íba attend goijjé. Ar uggúa añárar brother ziba refugee and migrant olla mazé mazé onora beci íbar ham óilde migrant or befare, íbar nam óilde Adrian. Toi íba yó, íbare invite goijjé. Toi ar uggúa Siti Kasim hoóde uggúa maiyafua asé, human right or ódde lawyer, íbare yó invite goijjé. Toi añára beci no, fañs só maincóre ítara invite goijjé. Toi añára loi eri prai 3-4 gónta hotá hoiyé ítara. Hotá hoiyé abar dinner time or mazé añára bout dilla individually eri hotá ókkol hoiyé, ér bútore asé personally face to face. Toi añárar information ókkol añárattú zeddúr zana foijjé, zeddúr sharing gora foijjé, mukor zubani yó sharing goijjí. Ar baki documentary ziyán añí 16 fata ola ziín tarare documentary di, ér yó kulli añárar kahani ókkol, añárar situation ókkol uore añí highlight goijjí ér bútore, lekí ér bútore, zanai ér bútore. Toi edin ar uggúa ere Malaysiar ziba PAGM asé, parliamentary group. Íbar mazé uggúa Zoom meeting goijjé, íbar mazé yó de añárar refugee ókkol ere fonna fori faribálla, alert goríballa, fonnar befare, education babote, hamor babote, añárar Rohingya ókkolore, te refugee ókkolore alert goríballa, yíano añárar torfóttu recommendation diya giyé. Toi íbar mazé ítara añár recommendation yíanore ítara beggúne agree óiye, ítara beggúne yíanore support goijjé, kiyólla yían important issue. Toi children education hoódde íba beci important. Education no tákile, elóm no tákile manúic íba honókkan forisoy gorí no fare, íba insánor leisor bútore no aiyé. Te yían loi ítara yíanoré, ítara report or mazé yían golaibo hoiyé. Tar uggúa meeting óiye ódode e macor mazé, ziba Amnesty International ziba report publish goijjé, íbar mazé ódode same situation or uore añí hotá hoiyí, same issue r mazé añí ítarar ódode report submit goijjí de, onora deikkó, añí social media mazé post goijjí de. Te añár ham óilde báiyain advocacy r ham, añárar koumor honnát ki ór ki no ór, inor uore muti gorí re añí zeçé zeddúror mazé, ze time mazé zeçé táke eçé highlight gorí de, eçé bútore zanai de, eçé bútore. Toi góror bát hái moóro masarer óite fare, Allaye kobul goijjé ham inolla aijja forzonto. Te Allah bili Allar hókum asé de aijja forzonto onorar duaye, Allar rahámote aijja forzonto onoralla bili zeddúr fari eddúr kurbani nizor asé de mihinnotor time yíanoré kurbani gorí di, añárar Rohingya mozlum ókkolor koumor hálotore hár ekkán tana sairar mazé eilla lekaleki gorídde asé, eilla hagos panna email ot foóñsaidde asé. Te yar bútore añí Malaysiar Prime Minister or hañsé óite, Malaysia Home Minister or baade eilla ki hoódde Malaysiar nengejere wonjire óite hagos foóñsaiyé asé. Te kiyólla Malaysia ehón ASEAN chairman, Malaysia ttu añárar protection olla buli zimma asé. ASEAN chairman ese ASEAN or insán, ASEAN or public or uore zulum solodde inor uore concern gore. Te ere bútore añárar Rohingya zin dóra háiyere asé, zara UN card no fade asé, tarare humanitarian loiyóre reconsideration goríbolla buli, UNHCR loi miliyóre modot goríbolla buli yían zana giyé. Ere aró añárar zara refugee ókkol Malaysiar mazé asé, tarare mani legally ham goittó dibolla buli, ham gorí faribálla buli suzuk gorí dibolla yíano leká giyé. Te ehónor hálotor mazé bout zagar mazé añára zara refugee ókkol asé Malaysiar mazé, tarare hamottú employer ókkole zuab didde asé. Mani tuáñrattú zodi legal document no tákile, Malaysiar government e terima accept gore de eilla document no tákile tuáñra ham gorí no fariba. Eilla Kallang ziyán ekkán Selangor mazé, Kallang mazé ziyán Meheru Kallang asé bazaror mazé. Ere zun óite yíanor hañsé bise bazaror baire óite eilla Selangor state or mazé zarattú hono legal document nai, tara hono sipuari gorí no faribo, tara hamo gorí no faribo, óile hagos neilai diyé. Toi goto April or, e macor, May macot eilla Kuantan or mazé ziyán Pahang state asé, Kuantan, yíanor mazé yó ziyán ekkán mas sáde, mas dóri ani eri mas besa kina goré de ekkán bazar, yíanore, bazar yíanore mani Molai hotár mazé Ngelayang, Kampung Ngelayang bazar buli hoó. Wholesale, yíanor mazé añárar 250 forzonto añárar Rohingya ham goré, tarare hamot no zaibálla mana gorí diyé. Toi beggúne añáre contact gorí edde asé, bicéc maincé añáre eilla cleaner ham gorédde báiyain ókkol asé, tarare bóle mana gorí diyé hamot no zaibálla. Zara cleaner rasta kuñsa, eilla gas gusala har ham gorí, tara hoóde tuáñrare Malaysiar mazé document ekkán dibo hoiyé, yían zodi zeto no de, tuáñrare ham loi no faijjum, yían añárare gormottu mana goijjé hoór. Yían añáre Rohingya ókkole zanadde hono añí nizbaze hoi fari de no. So, zarare, zarar employer, zarar boss ókkole mana goijjé, tara añáre contact gorédde, añára ham gorí no faille ehón añára gór bara keéngorí diyum, eçé hono añárar nizosso gór no. Eilla añára hono eçé ham no goille háiyum keéngorí, añárar fuainore añára mukor mazé bát keéngorí tuli diyum. Ar añárattu cé mare biyaran cádi fuain to time bore beçai no turor. Toi itarare keéngorí añára eilla hospital mazé loi zaiyum, tiya foicá no tákile, ham gorí no faille. Toi hailla binna ek mac zodi añára zodi gór bara di no faille, añárare to góror boss e neilai dibo. Toi añárar halot keéngorí óibo de, one añáralla ki gorí faror, one hoddúr forzonto añáralla abas tuli faror, hoddúr forzonto one gormot loi yían loi milire hoddúr forzonto ham gorí faror añáralla. Toi bout zone bout dilla añáre fúnor uore hoódde asé, eilla WhatsApp or mazé clip diyére hoódde asé, ar ki zara lekáfora gorí fare tara lekír babote añár WhatsApp or mazé zanadde asé. Toi añí beci afsus gorír, añárar Rohingya hodún mozlum koum, aijja oinno koum loi añárar loi forok goille añárare aijja forzonto ekká gossar ekkán Arkanor mazé eilla Maungdaw, Buthidaung, eilla Rasidong, baade Aikkab, aró oinno oinno miyum mazé zara zin asé ere añárare beci ottisar gorédde ere bútore, ottisaror mazé añárare market, ottisaror market tuli eri ottisar gorédde ere bútore, añárare mani zulum gorédde yián duniyar mazé honikiyá no dehér, mogor maincé zani farer, hoi farer, mogor evidence nili no aiyér kiyólla, internet line ore cut gorí eri, connection cut gorí baade internet or line ore bondo gorí eri añárare zulum gorér. Toi zeilla hoboror mazé zeilla azab goré, añára no dehír hoboror mazé azab ódde yián, mogor añára biccác gorí hoboror mazé azab ódde yián, añára as a musolman hísabe. Yían yó añárar uore Arkan hoódde yián añáralla hobor boni giyói. Toi añárare Arkanor mazé hoilla zulum gorédde, hoilla gorí zulum goijjé de yián honikiyá no dehér. Kiyólla information bair ói no farer, information bair honikiyá sharing gorí no farer. Te nizor asól gór bari beggín furai di félai bade maincóre rastar mazé tuli di félaiyé, kiyóre Arkan Armyr kontrolor bútore loi zaiyóre bout dilla ítarare zulum gorédde asé, bout dilla, te aró kissú dehá zadde social mediar mazé añárar Rohingya maiyafuainore ítara loi zaiyóre áñtiyar áñtiyar indibálla loi zar buli hoór. Inte military train loi zaibálla gorér, inte Arkan Army, Arkan Armyr mazé train dibálla golar. Toi añárar koumor iñkká no gileyó fiça hár, iñkká no gileyó fiça hár, iñkká no gile iñkkár gúne marer, iñkká no gile uñkkár gúne marer. Toi añárare ar zulum goitté goitté ar zulum goríbolla címa nai fano giyói. Toi yíanolla buli añára zedún báiyain ókkol worldwide mazé zará Rohingyalla ham goródde, abas tulódde, eilla oinno oinno thana sera mazé aiyóre, eilla camping goródde, government loi camping goródde, báiyain zedún asó beggúne yíanore, añárar mamela yíanore continue onora ze zar ze platform asé, zar zar connection asé, zar loi connection asé, ére fully eri time to time onora update gorí eri, añárar koum Arkanor zobinot asé de, inore keéngorí añára basai faijjum de, keéngorí añárar koumor hók, right, añára keéngorí abar restore gorí faijjum de, añára keéngorí añárar wafes ói faijjum de, añárar Arkanor zobinor mazé yíanor bare ze zeddúr fare time diyóre ham goríba buli añí acá gorír, aros gorír, añára, onora zedún leadership dódde báiyain ókkol asó, zedún añárar Rohingyar activist ókkol asó worldwide or mazé, ar zedún youth ókkol asó, youth or mazé ehón incállah añárar Rohingyar bútore youth ókkol beci asé. Toi zará educated person ókkol asó, lekáleki gorí faredde báiyain óite, onora faille hár time mazé zará, onora loi zará, zará connection asé, eilla contact asé, tarár hañsé time to time, date to date, eilla second to second onora information update gorí zanai di, zeto añárar hálotore, añárar hájotore furai gorí faribá, beggúne kucíc goríba. Toi añárar bútore baire baire tanatani no di, añára beggúne ettefak, ettehad ói tákiri, keéngorí Arkanor zobinor mazé añára wafes zaiyóre, añárar wafes abar zindigi gorí faijjum de, yíanor uore kucíc goríba buli acá gorír. Toi añárar bútore time ibár mazé zodi añára zodi eilla ebbaire ebbai zodi añára naforot gorí dói tákile, ebbaire ebbai condemn gorí dói tákile, ebbaire ebbai añára nattefaki gorí dói tákile, añára zará public ókkol asé, zará Arkanor zobinor mazé añárar uzu sai tákire asé, tará dinottú din aró zulumor cíkar ói zaiboi, aró zulumor mazé tará zindigi gorá foribó, aró tará duniyaittú furai félaibo de yián bái asé de. Tolla meherbani gorí, te te horo miçá hoile hoddúr miçá óibo de yián hoi faro onora. Toi añára Rohingyare zodi añára no basaile, añárar hók zodi loibálla añára zodi kucíc no goille, añárare honikiyé añárar hók loi di no faribo. Honikiyé añárar basai, age Allah basoinna, dui lombor añárattú kucíc gorá foribó basi fare de rasta yiánor mazé añárattú aiyóre beggúnottú milamil goríri, ettefak óiyeri, añára cínare cína bazaiyeri, eilla áte át handshake goríri, berai duri bukor mazé eilla gorí añára Rohingya zedún part ókkol asó, zedún society, zedún office ókkol asó, beggúnottú ek platform mazé aiyóre ekkán añárar mosús óile beggúnottú ekkán, beggúnottú añárar mosús ekkán óibo, añárattú aiyóre ze ze platform ot táko táko, mogor platform añárar mosús ekkán ówa foribó, ekkán óibo beggúnottú razi ówa foribó, ekkán óibo beggúnottú hotá ówa foribó. Different organization óileyo, mogor añárar mosús ekkán ówa foribó, añárar vision and mission ekkán ówa foribó beggúnottún. Te yíanolla buli ó báiyain ar bodda nuwai fano giyói, Arkanor zobinor báiyainor hálot ókkolore saite saite ar boi táite ar honókkan bodda nuwai fano giyói. Añára zere zere añárare si si goredde, añárare seppaladde asé de, añárare honikiyé hono añáralla mate dudda nai. Ehón duniyar mazé bicéc dinottú dine lorai ókkol bari zargói. Duniyat dine duniyai eén teknolojir thaimor mazé honókkan dec cánti asé re nai. Hodún decor mazé ekonomir uore facing gorer, ar hodún countryr mazé religion issue mazé facing goredde asé, minority ókkol, ar hodún decor mazé eilla minority ókkolor uore eilla human right violation goredde asé. Te ar hodún decor mazé tarar governmentor policyr mazé tara cítore tikai rakíballa, tara kurusire tikai rakíballa, tara eilla propaganda saraiyeri, hate speech, xenophobia, Islamophobia goríri, ere bútore duwa koum duniyar mazé attention óiye ér bútore, uggúa óilde Filistini koum, ar uggúa óilde añárar Rohingya koum. Toi ei dunúa koumoré duniyaiye tarár political-or mazé, tarár decór political-or mazé, tarár eilla election-or time-or mazé campaign goré dé yó, ei duniya iyanore dui bák goille, ek bák óilde añára South Asia-r uzu así, zará ASEAN-or loiri así, añárar bicéc eçé dec iíne añárare use goré time-or mazé, tará ze ekkán campaign goré vote-or time-or mazé, eçé añárar mamilare tará highlight gorí di, añárar mamilar uore tará attention di di, hotá campaign goré dé ér bútore, eilla Arob zomori óite, eilla Asia, Toń Asia ziín dec ókkol asé, iínor mazé Filistini issue-re muúntu aní di tará campaign goré. Te campaign goijjé gile vote faile baade óde óde nomati táke, óde óde añárar uore zulum, añárar zulumor hono címa sára ói giyói. Ítalla duniyar mazé ei duwá koumor uore, óite fare ei duwá koumor nizor torfóttu zodi, duwá koumor torfóttu zodi hono ekkán nizore nize añára zodi céñc goitte no fari, añárar hono céñc goríbolla nái. Example, añára documentary ziín gorí, documentary ziín banair, iín óilde añára duniyare zanaidde añárar uore eilla soler, tarare hodin documentary banai raká baidde, óite fare eddin yían iíne has dibo, añára zodi nizore nize zodi añárar decision añára loile, añárar action plan añára nize lamidde ói tákile time mazé, tará hoi faribo na añárare hoilla hoilla gorí zulum goredde, ho time mazé añárare hoilla gorí zulum goijjé re, ehón forzonto añárare hoilla goredde, iín beggín tarár hañsé acknowledge tákibálla buli añára documentary tarare dide. Ar zehón tarár uore añárattú eddúr ekin nái de, tará añárar nosíbore bodoli di faribó de, añárar issue-re tará céñc gorí faribó de, yían añárattú hono eddúr biccác nái. Tarfore duniyabi issue-r uore ziyán añárattú zana forer, ziyán zeddúr añárattú zare zanai raká forer rakí de. Magar añárattú mostly re añárare añára nizottú ziyán goríbar asé yían añárattú gorá foribó, zeikká zaibar policy añárattú luwa foribó, ikká za foribó, yían óilde añárattú solution. Ar añára solution-or honikiyá bodoli di faribó de, honikiyá eilla añárar nosíbore bodoli di faribó de nái. Añárare añára zodi nosíb bodoli no faille, añárar halotor zodi añára céñc gorí no faille, añárare honikiyá céñc gorí no dibo. Te yían Allah buli hoité báiyain, lamba gorí hoilé onorattú fúnte mozit ói zaibo. Te acá gorí ei video onora ze zintú faibain de beggúne sharing goríba, beggúne foila sátottú cúru gorí akér forzonto fúniba. Fúni baade honó uggúa báiyain to honó ekkán comment tákile, eilla comment yían, comment zodi positive comment tákile onora lekí fariba. Óite fare onora comment yían saire, añárattú zodi añára gorí dinor mazé, añára ham gorí dinor mazé zodi añárar zodi honó ekkán bec kom óile, dóro yíanore añára sóiyi mazé aibálla, sóiyi mazé goríbálla, zehetu añárar demakor mazé, añárar holófor mazé, añárar nozoror mazé to añára aní fari, gorí fari. Toi añár hotá óilde báiyain eddúr, añár hotár mazé honó ekkán gulti óile añáre kuwáille goríba, añí óilam de onorar uggúa Rohingya bái, óde de. Toi insán hodin golti ó, insán honóttu hodin golti ói táke, toi golti yíaganore maf gorí diba, sóiyi ganore lla buli, sámme sóiyi goríballa buli, bála ham goríballa dua goríba. Allaye onorar sámme yá zilla kurbani di farir, sámme akéri hoiyáttun to Allaye añárar Rohingya mozlum koumor issue-r uore kurbani diballa beggúne añáre lla dua goríba. Toi Allaye hár time mazé añárar koumor issue-r uore lagai táki di nizor dil mon, jan mal kurbani gorí fari de illa, incállah ham gorí fari fán, illa lagatar mazé gorí tái fari de illa Allah dua goríba. Añí onoralla dua gorír, onorare Allaye bála hóraf sini fari di, bála ganore ikká sát diballa, burattú ruki fariballa buli, bura hamottú dure táiballa buli añí dua gorír. Ar añára zará báiyain ókkol ere refugee life-or mazé zindigi gorír, zará refugee life-or mazé así, ASEAN-ot, óite Asiar country-r mazé, beggúnore añár torfóttu ekkán onorare request, añára ze decót así, e decor kanunore respect goijjum, e decor maincóre muhábbot goijjum, e decor maincóre zaite aite añárattú ítarare hurmot gora foribó, respect gora foribó. Ar añárattú hóraf kamottú basi táa foribó, crime-ottú basi táa foribó, criminal-ottú basi táa foribó. Eilla zehón crime ódille ham ókkolottu basi táa foribó, ziínor zoriya añárar uore naforot óibo, ham ín añárattú no gora foribó. Yián óilde añár torfóttu báiyain tuáñrare ekkán aros. Toi nosiyot nosiyot, aros aros, onorar hañsé request gorír. Toi añár video zodi onora hár uggúa báiyaine fúnile, meherbani gorí onora ze ze decót asó, e decór kanunore mani solibálla kucíc goríba, e decór maincóre respect goríbálla kucíc goríba, ar ze ziyót táiyo mazé sáf siyót tákibálla kucíc goríba. Ere bicéc maincé, añára eriyar maincé, añára así dec iyanor maincé, añáre bout zone ítara gamba tamba foto foto mari baade añáre di fara sai tor koume ki gorér hoilla hosara. Toi honókkan ere añára así dec iyanor mazé honókkan illa negative dekíle moto ítara ínore video gorí baade añár hañsé, e decór maincé óite, e decór NGO óite, e decór government agency óite añár hañsé foóñsa. Te éilla ói nuaiyé fán, onora nizere nize incállah acá gorír, sóiyi sáte tákibálla, ador goré fán gorí tákibálla. Aziya sóba Malaysiaye ehón Filistin lla zeéilla abas der, age ek thaim mazé añára Rohingya lla éilla abas dil, éilla advocacy goijjíl, éilla solidarity goijjíl. Yiántu hoek bosór ódde añárálla ekkán nam uddá no lor. Te kiyólla, añárar hodin solasor zoriya, añárar ahlak gom no zoriya, te añárar bái enne 1 tiya tákile 10 tiyar gom maribó, baade social media mazé hone ki gorér, ager muter, honnamma fecak gorér, iín uddá tuli der. Ar hodin insánor, Islamor akidar baire hodin éilla ham ókkol gorédde iín ó, onora dehó social media mazé iín tuli di baade e decór maincé complain gorédde, comment gorédde. Te meherbani iínottú basi tákiba, iín gorédde éilla honó uggwá bái en tákileyó, tarare onora ze ziyót asó yían mazé nosihot goríballa kucíc goríba. Bái bariyó ódde tuáñr moton uggwá manúic banaiballa kucíc goríba. Te ítalla meherbani gorí onora, zará fuziyen asé, tarare hámaha fonná foraiballa kucíc goríba, ze ziyót asé yían mazé education center ókkol asé, éçe fonná foraiballa kucíc goríba. Fonná no foille duniyairé no sinibó, dinoré no sinibó. Elóm no tákile te duniyar mazé añdá, sók tákile añdá. Ítalla onorár fuziyenore onora nizor lou besi faro, nizor gar gusso besi faro, meherbani gorí onora onorár fuainore beggúnore elóm foraiballa kucíc goríba. Ar zonor hórati fuisar uore ar zone modot goríbar ikká sai no tákiba. Nizora ze ziyót asé yían mazé nizor Rohingyar bútore éilla educated person añárar fuain ókkol asé, éilla youth ókkol asé, elóm zane de, mastori gorí fare de éilla fuain ókkol asé, tarare beton diyéri onora onorár fuainore fonná foraiba. Onora nize beton diyéri onora zagare éilla ekkán gór kiriya goríri, iskul banaiyéri, madrasa banaiyéri, dine elóm ó cíkaiba, ar duniyabi elóm ó cíkaiba. Yián óilde añárar aró sóbai, zeto monto añárare Malaysiar government ottú approve no goré, Malaysiar government school foribálla, ar Malaysiar éilla government or madrasa ókkol foribálla, zeto monto añárare allow no goré, eto monto onora nizor fuisá loi, onora nizor jan mal kurbani diyéri, onora fuziyenore onora elóm ókkol foraiba. Te acá gorí onora beggúne buzí faijjó, añár hotá óilde duriya uddá video lamba ói giyói, añáre maf gorí diyo. Te assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.